Gengið flugvöldar í fyrirháleik en sigla í þeim seinni, ertu sáttur með spilamálku fyrir manna? Já, ég er mjög sáttur svona heilt yfir, við byrjuðum róla í fyrirháleik en seinna hálfleikur nokkuð góður og þrýstum aðeins á það og sköpuðum og fengum þetta víti sem að gáði okkur í sér drústi. Við getum að klára leikinn eftir það, fengum 2-3 dauðafæri en sáttum við öll drústíin í dag og halda hreinum. Gerir skiptingu í hálfleik sem þú setti Gunna framar, var það mikill endurfundur í leiknum? Já, við vorum svona eiginlega búin að ákveða í fyrirleikinn að breyta í hálfleik og gerum það og hann tók verulega mikið til sín og við sköpum fullt að færum í kringum hann og færið hann svo aftar í þetta leiða á hérna seinni hálfleikinn og hann tekur mikið til sín og vinnur mikið að skallaboltum og það var kærkomið að fá hann aftur inn í lið. Ertu sáttu við byrjun mótsins á þér og þínum mönnum? Já, svona eftir síðasta leik þá var maður með Eva að vorum með 4 stig og fannst mér að áttum að vera með 6 stig en við hérna kvittum við fyrir í dag og erum með 7 stig og erum á ágætis róli og ánægðum við strákana, ánægðum við liðið. Svona atvik leiksins, vítaspyrnan, var þetta réttmætur dómur frá þínu sjónarhorni? Já, ég sá þetta alveg hérna, það fór beint í hendinu og ekkert annað heldur en að dæma víta á þetta.